Ntori gochia korigia monto onde. Ekero tore amo kera omonto arore ng'a motore, kera omonto nabo agocha arigie oboamate ase tore. Ekiagera ase bono iga, ase intwe tori amo, nigo tobangire. Otobangire tari bobisi, otobangire. Bono tari toche amo, naende eparty eyemo y'omogusii ekorokwa UPA. Ekorokwa ng'aki? UPA. Kogamba tore na baria bande batari UPA, bache tosukerane ase oborai bw'eparty, tosuke motu pamoja. Naende yamonyirwe korwa ande, moigweti ng'a yamonyirwe? Tibamonyire bono togwesaba gose tokoba amo, naye toranyare gosikwa buna omonto bw'amasikani. Tari bo? Igo mwanyigure, mwanyigure, ngocha tore mashinani, toigore chibranch everywhere, mosabe na members, Toase gokwana nesauti eyemo. Naende onde tatebe nebati neyane, ebati neyaito. Oria ore isiko ikaminto mwakomameti. Twanchanire, naende ntogenderere kogamba. Ase ayio, kamoranche, moigwe emechando.